parti personal mes ku mi a bisa, mi ke mi hende nan pasa den e kòki no. No, no, mi ke no. Bo sa, mi ta wak riba e lista numa. Ò mi ta bai biba Hulanda. Pero mi kasá mirando mi den kondishon mi bisa, ah, mi ta bai tèst, tur kos a bai bon. Normalmente bo ta ku hasi algun tèst tambe sikológikamente, pero esei nan tambe den nos kaso mirando kon señor tabata ta. Anto ku no ta nesesario ku mi a haña yamada den na augustus binti binti, 2020, Meneer Emerencia konta ku bo wak un email awor aki, bo a ke kaba? Mi di no, dikon? Di no, cheke, cheke. Ora mi a bira wak mi email, nan a manda un mail pa mi di AMC. Shete di oktober, wak pa bo san ta kinan pasobra nan bo ta bai opera. Mi ta manda, wow. Mi no tabata sa kon te ku sinti, mi ta manda emoshonal, di sori, mi sa ke mi grita, yora, di sori, mi a bira bel mi kasa, ey, Nos tin fecha, nos ora nan di ku nos subi tres siman promé, nos ora SVB, den kolaborashon ku SVB, nan a regel tur kos ku nos tin mester pa nos a subi Hulanda ku mi kasá, no solamente ta den mi kurason, pero literalmente den mi ku mi a unir di dje. P'esei nos a intitulá e programa di awe ku Transplante di Amor. Pasobra wak bo mester stima e hende, sea ta un yu, un ruman, un amigu of amiga, whoever, pasobra atrobe mi neta keda kiden. Te men di ku e ta, e ta, e ta un kos. Pa bo e pasa bo ta ku saka un organo di bo mes, bo bisa e risiko ku bo ta kore, ku bo ta pensa, Ora di mi awor, como e ta bay haci? Awor un pregunta, paso dia di e señora awor shonda mi ta bay den un ena nan su intimidad ta coy di mas pero ya te a bin sinta aki ke men awor e tin cu chupel en be. No problema, stelle. Ora cu e mucha muhe cu mi ta menciona bo di dje ey a bay haci su transplante, den e testnan cu nan a haci nan a puntrele e den su caso e tin dos yu, dos o ta tres yu awor mi ta ni cora, Anto nan a puntr'é ke tabata ke mas yu. Paso si e tabata ke mas yu, dòkter a bisa e ku e ora ei e no por a hasi e transplante ei. Den su kaso, ke men di ku e tabata ta pa e mucha muhé aki ku a doner su nir tabata tambe un momento di un desishon konkreto di mashin ta i sera ofishalmente pasobra ku no ta konsehabel pa letterlijk nan a bisa no. Bosnan tin yu? Ainda no. Ainda no. Pero dokter a bisa bosnan algu den esei of? Den nos kaso ora nos a puntra secure pa nos pa nos ta sigur kiko pa hasi, nan di ku nos no no lo bai tin un problema. E por tin komplikashon pa e nan bèrdat, ku no ta tur hende por hasi el, debí ku nan ta bai kòrta, habri bo e barika, pero den e kaso aki no, i e proseso tabata oke pa e por hasi. Dor ku e tabata yòn tambe, asta su nir tabata oke. Anto no a tabatin komplikashon pa ku esei. Nos ora ainda esei ta posibel ku nos por bai Kòrda ora ke chikitin yega sikiera mi karg'é un bia. No su nada kuenti baby sit si. Nada kuenti baby sit pero si kuenti di karga un de bes en kuando. Si si. Ok. Pineapple vibes. Hey. Kiko ta pineapple vibes? Paso, Shona, awo bo sa bisa Grace, kiko ta di pineapple? Ta kòrda ora el a menshoná vibes, ke men di ku e tabata ke maske ku e tabata pasando den su situashonnan, tòg e tabata ke tin e bon vibesnan. Anto, di un òf otro manera bin, paso ora ku el a skibí mi e promé bia, mi a mira kiko pineapple vibes, a mi a kere ta un restaurant yu. Ke men di ku kiko, kiko ta pineapple vibes? Pineapple vibes. Pineapple Vibes a kuminsá riba un djadumingu, riba un boat trip. Sa djadumingu, Sunday Vibes, mi a bai kore un boto den Caracas Bay basilá. Anto djinan e kos a bini ori, anto despues mi di ey mi mester di un nòmber. Mi sa mi a un nòmber great, mi ke krea un personal brand. Anto e ora ey mi di why not? Bo sa pineapple vibes a bini di piña colada. Bo sa bo ta pará na Mambey, ta dal bo piña colada, ke beach, bo sa e vibe ei. Mi di, hey, pineapple vibes. Anto ora te mi mama tambe kumsa mami, anana, anasa, gaya na anasa, te dat, einan mi bai kumsa krea loke tin ku krea. Awor semper mi tabata deseá di por a ta un motivational speaker, fui chikí, pero nunka mi ta tene kontenido. Mi ta pensa ke mi di papia no pasa di nada, anto bo tene gainan grandi ta papia, Eric Thomas ku tur e gaini, nan tin algu pa konta no. Anto ami no ta tin nada. Pero den momento ku e koke a pasa mi, mi di hey, loke mi a pasa den aki lo bai yuda hopi hende pasando den momentonan difisil. No solamente di salú, Pero finansiero, relashonal, di bida. Anto esei esaki ta e konsepto ei. No matter what, unda bo ta, ku ken ku bo ta, bo tin ku gosa di bida. Sí. Paso den momentunan ei mi ta kòrda un bia despues ku mi a pasa doló, pasobra mi a infekshon ku tur esei durante e proseso ei, bida ta papia ku bo, di ku mi wak, dos kos a keda, sea bo ta keda lamentá, bira tristu, keda yora, sapateá, Pero ami si ta sigui, ruman. Sí. Ami si ta sigui, anto mi no ta para. Sí, sí, O bo ta bida bai ta sigui. gasta tur e tempunan ku bo a sobra aki yorando, lamentando, òf bo ta bai gosa di bida. Anto e ora mi para ketu bisa, den kada momento difísil ku bo tin, bo por take un step back, enjoy di bida, anto sigui. Sí. Bo por tuma bo momento pa bo por pasa aseptá bo kondishon ku bo ta den na e momento Sí. ei. Pasobra esei ta despues di aseptá ku Dios ta bai guia bo den esaki, ku pone Dios na promé lugá, Bo tin ku aseptá bo kondishon. El a pasa, mi no por hasi nada den e situashon, mi no por hinka mi man drecha mi nirnan ku tur esakinan, mi tin ku bai pasa den trayekto aki, e ta stel mi gerust, anto e ora ei mi di esaki ta e kos. Bo sa kiko mi ta hari di e nòmber Pineapple Vibes? Pasobra ami twenta ku ta bai un tiki mas dip den hopi kos, no? Pineapple riba su mes e ta un fruta ku ta dushi, e ta un fruta ku ta tuma tempu pa e krese, kiamen ta un fruta mane un beta wero, ta ta un aña dos aña pa un pineapple krese. Pero e tin un kos ku kon dushi ke ta si bo kome di mas di dje e ta duna bo inflamashon, e ta tin hende ta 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 haña bral na bokonan ei, kiamen di ku e ta e pineapple ei ta un un paresido na bida. E ta un paresido na, e ta algu profétiko, pasobra bida ta duna bo e oportunidat pa kosnan dushi, pero asta e kos, muchu di e kosnan dushi Basta ku e tambe dimas tin, e tambe tin tambe ta, konsekuensia, e tin su korekto. konsekuensia. Sí. I manera Rei Salomon a bisa, Banidat, banidat, tur kos kore tras di bientu, anto ta ki momento e por a mir'el? Despues di tur e añanan, ora ku ya e tabata tin tantu muhé, ta tin tantu propiedat, e tabata tin tur kos, un di hòmbernan, e hòmber di mas riku na mundu, pero el a bin realisá ku bida tin su kosnan, anto kore tras di dje gewoon ta kore tras di bientu. Korekto. Anto, esei ta algu ku manera e pineapple òf manera e elefante ku ta na estado na dik pa un aña largu tambe, bo ta mira ku e kosnan grandi di bida ta tuma tempu pa nan por manifestá. Hopi lo no komprondé, hopi lo no apoyá. It's okay. Literalmente. It's okay. Bo ta okay ku bo mes, anto bo sabi ku bo tin e e ka bo tin e sosten di Dios, no tin nada mas ku. I bo tin e determinashon wak fe sin obra ta morto. Sí, sí. Anto poko tin mi ta papiando ku un persona anto mi di kuné bo sa kiko ta e diferensia entre abo i hopi ta ku bo tin un backbone bo no tin un wishbone. Paso un backbone ta para wanta. Un wishbone bo ta hasi asina ki kuné tik! Anto bo ta supuestamente hasi un deseo. Bida no ta over di deseonan ku bo ta hasi manera fairy tales tik! Asina ki drumi soña. Ami no por drumi soña mas chanchan, sintura fini, ke konan ei. Si mi ke mas chanchan sea mi ta pone plastic, mi ta baha anto mi ta hasi koña mi kos ta koe koko bo tin ku baha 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 asina ki pa bo e chanchannan gaña para. Pero di naturalesa nan no ta hopi. Ke men di ku sea. Mi ta pone plastic, awa di whatever, of mi ta siña y tra, mi ta dispuesto masha den e tramento duro ey tampoco, ke men di sea ku bo ta busca otro, of bo ta siña biba kuné. Bo ta biba kuné, kada kos tin su pakiko y su pasobra den nos bida. Shona yu laga mi wak ora pasobra Marcos ta ketu sospechosamente ketu, nos tin sinku minüt yu, awe den studio Elmer ta ketu, Ruseño ta ketu, Marcos ta ketu, hasta ni ora ku mi yama nan nòmber nan ta bisa ni pio, Marcos! Ey! Mira aki nan a saka nan a mustra dede pa mi mira ku nan ta na bida, pero ta manera kos ku e pineapple vai pa kia dal nan mes duru. Sí, no? Nan el a dal nan duru. Bo sa no, Fredson, ami, ami Grace, a ta tin momentonan ku mi a bisa mi ta mal gradisí. Pasobra mi tin asina tantu bendishon, anto hopi bia nos ta enfoká den e kosnan ku no ta bayendo bon. Òf no ku nan no ta bayendo bon, nan ta por ta mihó. Korekto. Pasobra tin otro hendenan ku ta den e mesun situashon ku bo, anto nan no tin niun solushon. Òf nan no por mira e solushon. Tur bo sa, ta esei a pone mi keda rùst den e situashon ei. Sabiendo ku tin un hende mas pió ifó ku no por ni kana, ku no por lanta fi su kama, ku ta pasando dolónan pió ainda, anto ku, ey, abo por tabata e speransa, e palabra speransa, ku it's okay ku e ta bai bira bon. E ta bai bira bon, anto ku ni si e no bira bon mes, loke mi a pasa den ta un lès ku otronan por siña for di dje. Anto ku konsientemente mi sa ku esaki ta mi promé prueba ku Dios a pone den mi kaminda. Anto ku no ta tin nada ku por a tabata pió, pasobra pió tabata morto, anto si mi bai mes tin un legado ku ta keda atras, ku e mensahe ta yega pa hendenan por ku tin mester dje haña e mensahe ei por yega na Dios i Dios kambia nan bida. Osea den e último dos tres minütnan ku nos tin aki, kuater minüt, mi ta bai kompartí algu kòrtiku. Un par di luna pasá, mi por sa, anyway, m'a haña un, un, un kos ei, shonnan, bosonan ta sa tur e redu, pero bosonan ta sa si ku ora m'a bai dòkter, mi ta paso bo mester sa Google, ora ku m'a mira kiko ta pasando, un di e kosnan ku bo ta wòrdu di warn di dje ta kanser. Anto, ami mes ora, dòkter a bisa mi e por ta kanser, Google a bisa mi ku e por ta kanser, mes ora, Uno, m'a traha e afsprak ku e spesialista konserní. Ora m'a bai na e spesialista konserní, e tambe a bisa mi, oke, si nos hasi tal i tal tèst, tal i tal, si esaki sali, nos tin ku bai diper, pasobra e por ta hopi grandi kansa, si esaki nos mira, e ora ei no. Pero mi a drenta e spesialista su ofisina ku e mesun sonrisa òf ku mas sonrisa ku awor aki, bijvoorbeeld. Anto na momento ku e kos a presentá, Mesora. No mas aki ratu. No despues ku mayor a grita. No, paso mi no ni yora, mi no a grita, mi no hasi nada di esei. Bo sa sa kiko ta e promé palabranan ku a sali for mi boka? Señor, dos kos tin un ta keda, sea ta kanser i mi ta un testimonio di sanashon, òf ta kanser, mi ta bai na bo, serka bo, sali for dje mundu aki, pasobra eigenlijk bo ta mas mihó ayá ku aki anyway, laga nos ta masha sinsero, mi a konosé bo i mi sa unda mi ta bai. Mi no a laga nada kita mi goso. Mi a kuida, mi a fustan, mi a hasi ora mi a bai e speshalista, Tur loke el a bisa mi ku si e tèstnan resultá A, B, C, nada! Ey, mi ta salú den e área ey. Salú, salú, salú. Pero mi por a hinka mi mes den un infierno pa kasi un luna. Sí, sí, sí. Mi mes por a duna mi mes un kansa sin ta dje lugá i di otro lugá. Pasobra ku mi lo tabata tur traumatisá. Mi no a laga ni San Google, ni dòkter, ni nada kansá mi rumannan. Mi di mi ta bai paso kiko ku bini mi ta prepará p'e. Sí, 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 sí. Kiko ku bini mi ta prepará p'e. Entonces a pasa tambe no, despues ku a transplantá normalmente nan tin nan tin muita, nan tin ku kana bek ku tur esakinan. E prome dia mi a kana kaba, di dos dia mi tabata baila den kamber na AMC. Ey, parandero! Sí, sí. Parandero! Dus e nan bo ta mira ku, manera lo bo a bisa, si e hende ta hasi su mes mas malu na momento ku keda deprimí su mes den e situashon ku e ta. No, sali liber, bai gosa naturalesa, enjoy ku famia. Tambe ta hopi importante, mi ta gradisí mi rumannan, mi mama, mi tata, tur ser ku a rondó di mi ku a duna mi supòrt, ku anke mi tabata tèrko, ami ta esun ku tin ku supòrt nan. Pero idea humble mi mes i aseptá tur yudansa te ku awoi. Para kanta kaminda ku mi pida kruk, so mi a lastimá mi rudia, un persona kon yega blòk bisa ey bo tin mester yudansa, toevallig ta tumendo ku mi a konosé ke men ku bo a mira kon nos por yuda otro i Dios ta perkurá pa nos tin un hende ku einan pa yuda nos den nos nesesidat. Semper. Ta nos mester aseptá e yudansa i rekonosé ku ta yudansa, laga orguyo para un ratu, ami ta guilty. Ke men di. Fredson, nos ta den nos ultimo minuut. Mi kier prome ku mi sera ofishalmente e programa, mi ke unu gradisi bo pasobra bo e entrevista aki tabata un rekordatorio pa mi tambe, pasobra ku no hende ta wak bo ta sonreí. Pero bo tambe tin, mi ke men, mi tambe tin challenges, mi tambe tin kosnan ku mi ta desea pa por tabata diferente. Mi ta ser humano meskos ku tur hende, mi tin fayo, mi tin gloria meskos ku tur hende. Pero awe tabata ta un gran bendicion pa ami pa recorda mi cu milager no a sali fo'i mundo y cu di berdad ta nos escoho. Awor aki bo por wak nos Facebook Vidente. Simplemente anto dunele uno mi ke pa si bo ke kompartí bo retnan sosial, si bo bo ta bisa bo ke ta un motivational speaker i bo ke yuda esnan kompartí ku esnan ku ta den e proseso di di mesun kos òf un otro kos, e kamera ta 100% pa bo. Ok. Yes, mi ke invitá bosan pa por bai riba e página sosial di mi ku ta Pineapple Vibes, ku un Z patras di e Vibes, pa bo por wak mas di e historia. Mi tin videonan tambe unda nan ta saka e kateter. Mi tin video ku mi ta bai en profundamente. Bo ta haña historianan di e diferente partinan ku mi a pasa den dje na Hulanda, na Kòrsou. Anto ku bo por wòrdu motivá i inspirá tambe. Òf riba mi Facebook mes personal ku ta Frits ku Z Vibes patras. Einan tambe mi ta kompartí Inspira palabranan motivante, enkurashante i tambe Dios ta prologá pasobra esei ta e mas primitié ku den momento ku bo sta na mi nos ta bai tur tur ifó i pone bo palabranan ifó. Loke mi ke finalisá kuné ta ku pone Dios na promé lugá, na di dos lugá bai den orashon, e t-shirt ta bisa konektá ku Dios den orashon, anto di tres lugá humiyá bo mes, ta sinsero, stima otro, trata otro manera bo ke trata bo mes ta nifiká Sirbi e hende mas ku loke bo ta deseá na sirbi e hende, pasobra manera mi por a eksperensiá awe tambe ku semper bai tin un hende einan ku mi no a ferwagt ku lo a para i por a duna e yudansa i si ta maske ta un hende awe meinta òf mèrdia ku nos ta yegando ku mi mensahe por toka dis push'é un tiki mas pa haña speransa den bida ei mi ta agradesido di kurason i praktiká e akto di gratitut. Sí. Gratitut meskos ku hopi ta un desishon. E ta un desishon. Pa loke ta ami, mi dushi hendenan, e loversnan di Simplemente Antonieta, mi ta gradisí bo pa bo sintonia, pa bo mi e nos Facebook videntenan, ati palabra, nos Facebook videntenan, nos ta gradisí bo ku bo a invertí bo tempu pa wak e programa aki. Tambe mi ta pidi, mi ta, mi orashon pa bo ta ku den kiko ku bo ta pasando, realmente bo pone Dios dilanti di bo. Dios, no religion, un relashon íntimo. Manera bo ta tende nos papia, ora bo tende nos papia di orashon hopi biaha no ta ku palabranan elokuente, sino Tata mi mester bo. Tata ata mi aki. No muchu kos. No tin nada ku abo sa, ku e no sa, no tin nada skondí, no tin nada. Ta bo mes kuné, bis'el e manera bo tin ku papia kuné, paso e tin nanan semper pa abo tambe. Si e programa aki tabata di bendishon, si el a motivá bo, mi ta pidi bo pa por fabor bo dun'el un like, un love i tambe pa bo share, paso sharing is caring. Por ta abo no ta pasando na e momento aki na ningun situacion dificultoso, bo ta cosnan ta bayendo bon pa bo, pero bo no sa ken di e hendenan cu ta conecta cu bo si ta pasando den algo na e momentonan aki cu Fredson por motiva. Mañan cu no cu Dios ke nos popache tey bek cu un otro entrevista interesante den Simplemente Antonieta, keda ki bendishon. Simplemente Antonieta.